Pathen in damna te eipeh uva tunia jong health talk neocha inei thei ding jin Pathen koma kipa thu sei uvin. Tunia health talk kanei ding ahile, khana chelo hi ti dan a. Namu kha uva mo. Hiche thingkokai hi na. Thingkokai chungchang thu kasei nom na hi jeh khat um ahin. Nei ngaidam uvin la, alim hoi kicheh thei poi. Hiche kho kicheh pen hi jeng ding dan ahitan tin. Thingkokai kiti hin che. Thingkokai hi sap ham a ipi kiti ham, thingkokai ti le, thingkokai hi cassava kiti jengin na. Cassava kiti jengin. Ahile, chulai dunga jong hin, muntin hin thingkokai inei uvin. Chi lou ha e. Chi nai. Amasapen in thil khat nahin dong ta diu vinge. Lamdik kom uva damtheina ding thu kasei kiti le, iti sei dia. Kahet kham kham a kaphondoh tiu te. Kahet kham kham a kaphondoh thum aumin na. Chu thum lah a khatvei kangai, athumin kangai khai ti sese. Chulanga nute langa ho, adin. Nute langa ho, ale, langa pate langa hon. Thumin kangai kha tai ti sese khatvei ga, nakhut ga dom uvo. Ale, ni kangai khai ti sese. Ale, khat kangai khai. Oh. Joyce, khat bou nangai da. Chi Lamdik kom u khu ana subscribe uvin lang. Chulai a khun, YouTube a khun, damtheina leng thu Pathen lungsetna thum kiseidoh tan. Kaginchat, kei chun khat loi khu, kiging jong kiging lou bia, hitia hi kasei jeng hin. Amasapa didi khu, note imacha umlou a, hitia hi, A to Z chu kalungthim a, kana koi jouse kasei jeng hin. Ahile Pathen lungset in hiche khu, athum a kigop le, 30,000 ho lhing di chalai tai. Ave mong mong khu na. Hitia ho kal kal kit jeng hin. Mi tamtah in comment dunga, comment aban teng le, WhatsApp dunga jong call ho hung um jin. Ihin dong jiuvin. Kachena dunga hin, asunga kisei ho manga phatchompi tamtah jong um chu. Khatnu chu lai, a-oi ho nana jeng na kalna lam hin, song nei hin tin. Chu khu aneh a donna le, lakhai adonna le phata ti ho. Tamtah um hi testimony. Hia chu nana vet tei di. Yu kho ka kai oi sei so te. Phat um hin tuni chu abana di tan tin. Damtheina kiti hi apoimo pen ahin. Hia tua chu tuni a chu minute 5 bou kasei got hin jia chu. Hiche khu nana vet uva le, tua kasei pa jong hi namat them diu hin. Tua hi Pathen lungsetna phat um a le thingphung khat khat na sei di. Tunia kokai sei u hin aban teng le adang. Tahi na khat khat na chomcha cha sei di kati hin. Hia chu nakimel cheh kei di hi. Ahile kokai kiti phat le hin sap ham a chu ipi ham tile cassava kitin. Kokai jong hi jat jat aumin, khat chu sui akitin, khat chu ahile tua asan pa khu hin, khat chu alhum akitin, akang tua pa hi akang pa hin na. Chulanga, hiche laiya um pa khu ahile, ajat khat hin lai in mai tah a kokai phung khat aumin. Hiche abon a amin chu cassava kiti jengin. Ahile hiche kokai ho hi adeh deh a Africa gam a khu min bu a um bon ahin na. Nasatah a neh ahin. China kiti ho ahilou le, Cambodia ahilou le, Vietnam ti ho, India kiti ho, adeh deh a North East kiti lang ho a min ha man ahin. South India khu min kokai ha man a man ahin. Tunia chu kokai phatchomna neokhat iga seikhom diu ahi e. Kokai hi kidang tah a study kibol a min avetna chun, internet dunga jong cassava, the health benefits of cassava tin veleu chun tamtah namu diu ahin. Ahile hiche hi, kokai hi ipi ham tile nutrients. Nutrients ti phat le tahsa na ngaichat. Chi lou na. Kei chun lang hi tam tai, ta sim, ta sim de kati le. Tua chu second coming a pengkul hung in di dan mi gilou ho in, pengkul athoh jou lou di dan gin, iga tho he deu khat na. Hia chu phatah a ikikhol ngai e. Ahile, Ipi thu sei ta. Kolkai thu ahi na, kolkai thu hoitah in na ngai uvin la, chu poimo tamtah. Nutrients tahsa na ngaichat ding tamtah in. Calories tia hin, kolkai gram 100, gram 100 khu ima chai pon, gram 1000 khu kg 1 ahin. Gram 100 mai mai a khu ijat ham le calories ti chu ipi ham ti tahsa energy, tahsa thanei theina ding ahi. 191 um e ti chu. Mai mai lou tina ahi na. Aban teng le proteins, tahsa na ngaichat. Tahsa hi kidan dan chu, lhoh in a ngaichat achom, na, thin in a ngaichat achom, lai in a ngaichat achom, thisan ho in a ngaichat achom chom um ahi. Hiche achom chom ho hi kolkai a tamtah kimu ahi tina ahi chu. Eiham a chun chu amin ho kahepoi, ahivang a proteins kiti ho, ahilou le carbohydrates, carbohydrate thaneina dinga. Aban teng le fiber kiti, fiber ankam ahilou le, fiber kiti hi apoimo, anche lah a kona kimu jat khat ahin. Chujong chu kolkai a kona vitamin C kiti jong. Na vitamin C apoimo dan hesoh kit, vitamin C jong umin. Copper, thiamine, folate, folate kiti hi numei a dinga hoi na. Chujong, vitamin B6, potassium, magnesium, niacin kiti ho. Tai tamtah hi kolkai a kimu ahin. Eiham a chu amin i het lou lai u ahin na. Ahi English a amin het a hi um ahin. Chu chu tamtah kimu ahin. Hiche hi adeh deh a chu ipi ham ti teng le ama ahatna hi vitamin C chu. Kolkai hi vitamin C hat ahin. Hijeh a chu kolkai hi neh jing a pha ahi e. Aban teng le immunity ti chu. Vitamin hi adeh a vitamin C ho, ahilou le, vitamin jat khat loi hi tahsa galsat theina dinga chu. Amaho hin, vitamin hi hoi ngai chu. Hiche na dinga chu vitamin C jong hi poimo chu. Tahsan gal asat theina dinga chu na. Hiche kolkai a hi tamtah khat um ahi. Aban teng le kolkai hi, ipi ti hon ding ham. Ahon ding dan chu, eiho hon dan kha adih jeng in na. Alhangpi a vang chu midang hon abol teng le kolkai khu, hitia khu ahoh khu athem uva. Ahoh khu ladoh uva, ladoh teng uva le hin, ahoh khu apaimang uva. Hiche pa khu tui a diu chu. Tui a hi sot thimpi khat diuvin, hichu tui a boh lhah uva, chu ahon u ahin na. Ahile, ipi bola tunia hi kolkai thu hi kan min phah masat pen ham ti teng le hin. Ajeh khat ma kan sei ahin. Kolkai hi tahsa dinga hoi aphat vangin, ama hin, thina thei poison khat anei chu. Hiche chu ipi ham ti teng le, eiho het thei dinga cyanide kiti na, cyanide kiti. Cyanide kiti hi poison jat khat ahin, hiche kolkai a hi um chu. Adeh deh a ahoh pa khu tam ahin na. Ahoh pa toh hiche aga ahing pa khu um ahin. Ahile hiche khu mi khat in, adeh deh a chapang ho, chapang neo ho hin, mi tahsa hi thisan ajat jat um ahin. Poison chu mi khat in, poison ho jong khu ajat jat um ahin, kolkai a poison pa hi, aum pa hi, tahsa na thisan chu ijat ham ana hat mo na lhahsam kha le, nasatah a na toh kha le tina ahi. Hijeh chun adeh deh a, ahithei le chapang ho hi, kolkai hi asel a nehsah mong mong lou ding ahi. Hiche thing kolkai a poison um pa khun na. Chapang ho chu atha thei ahi. Ahile, vangsetna khat chu ipi ham kiti le, cyanide kiti hi, hiche poison pa hi, meihol in jong ajo lou ahi. Meihol in jong amat thei lou na. Meihol khu poison thana kinei chu. Ahivang hiche meihol in jong atha jou lou ahi. Iti sa amat dan, amat thei lou na cyanide chu. Hia hi, hiche kolkai hi neh ding teng le, hoitah a hon ding, hon min ding. Amin sa jeng jong chapang ho hi, ahi bep sa khat a nehsah ding na. Nehsah val ti ho bol lou ding. Ahi bep bep ma neh teng le thil hi pha ahi. Hiche kasei dohna chu ipi ham ti teng le, kei nao khat jong hi, aneo lai a hi, aloi ho toh hin, kum 14 kum 5 ho vel hin, aloi ho toh hin nikhat hi, kichim uva, akichipna uva hi, kolkai hi neh u chu. Thing kolkai hi na, thing kolkai hi aneh leu hin. Nilhah langa hi hung boi u ta chu. Mi thum mi li lah a chu adang ho sese chu sohcha hin. Ahivang kanao hi ana sohcha khalou hin na, ana thi kha hin. Thing kolkai jeh a hin. Hijeh a chu chingthei tah a manchah ding ahi kolkai hi. Khuti lou le, het kha lou khat a chu thil ana um kha thei na. Hichu thina thei jong um thei ahi. Hiche thina thei ti vang chu mo ling la tu pasal kolkai hon ta lou ding tina ahipoi na. Hijongle asel a man lou ding. Ihonna jongle tui a hoitah dih ding, aban teng le hoitah hon min ding. Ineh jongle neh val lou ding, ajeh chu iha neh val teng le tahsa damtheina ho hi sungpoh kiti ho na oina kiti kinei kit thei chu. Hichu ahoina in jongle chingthei tah a man ding ahi ti chu. neokhat Kokkai chungchang thu i kihoulim tin Pathen in kihoulimna i boncha kei in phatthei boh pi tau hen.